Nin ka sngi ka kari u MDC ka Congress na Saphai Sahsniang u Rikut Parein, da chah rah ko ha ki pulit ha Jowai Police Station neidaw wa biah sound control namo ka yit rong yong ha ka yit dien ka bhen. Ha ini i por da emlang u MDC wa ar ngut ki lok yong u. Mar psiah hap chem ka police station mar tip wa chah ksoh u neidaw ka yit yong, da hiar u wow khoh noh ya ka na ka kari u. Neiliang u Rikut hawa yaklam wa kiwa thoh khubor da e khublei u ya ki pulit wa leh ki ya ini katkam ka kyndon ka Supreme Court wei u leh ym kwah u wow leh pyrchah ya ini, kamtæ hanla biah daw wa yah ya ka kari u la 7 bnai nachwa, da smat u wow khoh ya ka pynda u hi. U Rikut da kyrmen u leh wa ka chnat pulit u pynkhor ko ya ini deiwa leh salonsar ya kiwi tawon ki kari heh namo ki kari sat dor, neibhah ka aiñ ym em noh chiliang ko la ya u heh ne khian.